Menntamálaráðherra ætlar að höfða mál til þess að ógilda úrskurð kærunefndar jafnréttismála um brot á jafnréttislögum. Málið þarf að höfða gegn konunni sem kærði ráðherrann. Sóttvarnalækni líst ekki vel á að beintflug hefjist hingað frá Bandaríkjunum um mánaðamótin þegar til stendur að opna landamærin gagnvart ríkjum utan Schengen-svæðisins. Sjúkratryggingar Íslands vilja ekki greiða fyrir liðskiptaaðgerð sem kona þurfti nýverið að gangast undir í klínikinni í Ármúla í Reykjavík. Vegna koronaveirunar komst hún ekki til Svíþjóðar en þá hefði allt verið greitt. Forsetakosningar fara fram í Póllandi á sunnudag. Ræðismaður Póllands segir Pólverja hér á landi aldrei hafa sýnt kosningum í heimalandi sínu jafnmikinn áhuga. Skemmdir sjást á Stuðlum í Stuðlagili eftir að landeigendur veltu stórgrýti fram af brúninni til þess að geta gert útsýnispall þar. Landeigandi segir þetta gert til þess að tryggja öryggi. Gott kvöld, menntamálaráðherra ætlar að höfða mál gegn konu sem kærunefnd jafnréttismála taldi að ráðherrann hefði brotið á þegar að gengið var framhjáðinni við ráðningu í embætti ráðuneytisstjóra. Með þessu hyggst ráðherrann ógilda úrskurð kærunefndarinnar. Í lok maí úrskurðaði kærunefnd jafnréttismála að Lilja Alfreðsdóttir, mennta- og menningamálaráðherra, hefði brotið jafnréttislög með ráðningu Páls Magnússonar í embætti ráðuneytisstjóra menntamálaráðuneytisins. Hafdís Helga Ólafsdóttir, skrifstofustjóri í forsætisráðuneytinu, kærði ráðninguna til kærunefndarinnar, en hún var ekki í hópi þeirra fjögurra sem hæfisnefnd mat hæfasta í starfið. Í lögum kærunefnd jafnréttismála segir að úrskurðir hennar séu bindandi gagnvart málsaðilum, en þeim sé heimilt að bera úrskurði hennar undir dómstóla. Það þýðir að ráðherra þarf að höfða mál gegn Hafdísi sjálfri til þess að hægt sé að ógilda úrskurðin. Það verður að segjast að þetta kemur á óvart og umbjóðandi minn bjóst ekki við þessu þegar hún kærði þessa ákvörðun til kærunefndar jafnréttismála og ég veit ekki til þess að þetta hafi verið gert áður að ráðherra hafi höfðað mál persónulega gegn aðila sem kærir sérst ákvörðun ráðherra til kærunefndarinnar. Í svari frá ráðuneytinu við fyrirspurt fréttastofu segir að ráðherra hafi aflað lögfræði álita sem bentu á lagalega annmarka í úrskurði kærunefndarinnar. Þá þykir úrskurðurinn bjóða upp á lagalega óvissu í tengslum við það ferli sem unnið eftir við skipan embættismanna. Vegna þessa telur ráðherra brýnt að laga óvissu verði eitt fyrir dómstólum og höfði þess vegna mál. Samkvæmt lögum kærunefnd jafnréttismála verður málskostnaður Hafdísar greiddur úr ríkissjóði sem stendur þannig straum af öllum kostnaði við málsóknina. Heldur þetta geti haft einhver áhrif á kærunefnd jafnréttismála? Já, maður veltir því fyrir sér. Að sjálfsögðu hvort þetta gerir það og auðvitað hlýtur þetta að draga úr fólki sem er mögulega að kæra, er að íhuga að kæra eitthvað mál þangað og draga úr því að kæra málið því að það geti þá átt vona því að það verði bara höfða persónulega mál gegn því. Sóttvarnalækni líst ekki vel á að beint flug hefjist hingað frá Bandaríkjunum um mánaðamótin þegar til stendur að opna landamærin gagnvart ríkjum utan Schengen-svæðisins. Þrjú gömul kórónuveiru smit voru greind við landamæraskimun í gær. 1400 sýni voru tekin á 9. degi skimunarinnar. Sóttvarnalæknir sagði á upplýsingafundi almannavarna í dag að 10.000 farþegar hefðu komið hingað síðan byrja að vera skima fyrir COVID-19 og aðeins tvö virk smit hefðu fundist. Stefnt er að því að opna landamæri fyrir farþega frá löndum utan Schengen-svæðisins 1. júlí næstkomandi en ekki hefur verið ákveðið hvernig staðið verður að því. Já, það er bara ennþá í vinnslu og það er sem sagt Schengen þjóðirnar eru að alltaf sameinast þetta. Þetta verður sameiginleg aðferðafræði og sameiginleg hvað lönd fá að koma inn og hvað ekki. Og það er bara ennþá í vinnslu og við höfum von á því að það verður búið að kynna það fyrir mánaðamótið vonandi. Alltaf fyrst og fremst hér hefur Norður-Ameríka áhrif á þetta verkefni. Það hefur gerum tíðina minna verðum beint flug utan frá annað staðar þannig að það er það sem við þurfum fyrst og fremst að vita. Líst Þórvili vel á að fá beint flug frá Bandaríkjunum? Nei, mér líst ekkit voðalega vel á það og ég held að það séu allar þjóðir sammála það, eða flestar, að menn eru svolítið uggandi yfir því. Nú ef að það verður, að þá þurfum við náttúrulega klárlega að skima þar og standa vel að því, þannig að en hvernig það verður svo verður bara komið ljós.
Já, við höfum nú alltaf fengið þau skilaboð frá ríkisstjórninni að sóttvarnamálin trompi allt, þannig að hérna, ég geri ráð fyrir að ráðherra muni vilja fá álit sóttvarnalæknis á hana endalega ákvörðunin tekin ef hún verður einhvern veginn í einhverju andstöðu við það sem hann hefur haldið fram. Sjúkratryggingar Íslands vilja ekki greiða fyrir liðskiptaaðgerð sem kona var tilneytt til þess að gangast undir í klíninginni í Ármúla í Reykjavík í koronuveirufaraldrinum. Hefðu hún farið til Svíþjóðar í aðgerðina, líkt og tilstóð, hefðu tryggingarnar aftur á móti greitt allan kostnað. 830 manns bíð eftir því að komast í liðskiptaaðgerðir á Landspítalanum. Kristjana Helgadóttir hefur síðasta áratuginn glímt við arfgenga slitgigt og hefur farið í þrjár liðskiptaaðgerðir. Áður en ég fór í fyrra hné þá hugsi ég að beðið í þrjú ár. Svo þá er ég sett á biðlista strax með seinna hné og bíð í einhver tvö ár eftir að koma stað með það. Svo er mjöðminn farin núna og enn átti ég að fara að bíða og ég var komin á dagskrá upp á Akranesi með að fá aðgerð. En það var að minnstu kosti ársbið í það. Samkvæmt lögum Evrópska efnahagssvæðisins segja sjúklingar sem ekki komast í liðskipta aðgerðir innan 3 mánaða í heimalandinu rétt á að fara í þar í útlöndum. Talsvert er að Íslendingar geri það og allur kostnaður við aðgerðina, flug og uppihald er þó greitt af sjúkratryggingum Íslands. Kristjana hafði því samband við íslenskan lækni í Svíþjóð sem samþykkti að gera aðgerðina. Og ég hugsaði með mér, ok, ég fer bara í þetta, en síðan skelli COVID í á. Og þá var ljóst að bæði aðgerðin sem ég átti að fá upp á Skaga myndi dragast ennþá meira og að ég kæmist ekki til Svíþjóðar. Kristjana var á þessum tímapunkti ekki einungis með brjóskeyðingu vegna gigtarinnar, heldur líka beineyðingu og rifur í vöðvum. Ástandið var því farið að háa henni verulega í daglegu lífi og neytist hún meðal annars til að hætta að vinna. Hún hafði því samband við klíníkina í Ármúla þar sem hún komst fljótlega að í aðgerð og fór í hana fyrir 5 vikum. Ég fer bara í aðgerðinni í klíníkinni og hún kostar 1200.000 og það er ekki króna endurgreitt af því. Og ég fæ þetta bókhald bara hingað með til að ganga upp. Af hverju er ódýrara að senda fólk til útlanda og hvar er kolefnisporið, spyr ég nú bara. Sjúkratryggingar Íslands hafa ekki gert samning við klíningina og því þarf Kristjana að bera kostnaðinn sjálf, þrátt fyrir að öllum valkvæðum aðgerðum hafi verið frestað vegna COVID-19. Reynsla Kristjönu er gömul saga og ný. Árum saman hafa verið langir biðlistar vegna liðskipta aðgerða og raunar fóru stjórnvöld í sérstakt átak til að reyna að stytta þá fyrir nokkrum árum. Samkvæmt upplýsingum frá Landspítalanum bíða nú 833 eftir liðskipta aðgerðum á spítalanum. Á sama tíma fyrir ári bíðu 680. Og það er fullt af fólki hann úti sem er svona, sem er bara slegið út og bara bíður verða öryrkjar, er á alls konar bótum af því það kemst ekki í þessar aðgerðir. Seðlabankinn ætlar að lána bönkunum fjármagn á 1% vöxtum svo þeir geti veitt fyrirtækjum svokölluð stuðningslán vegna COVID-faraldursins. Samningar þetta tóku síðdegis í dag. Seðlabankastjóri telur ekki óeðlilegt að tekið hafi mánuð að útfæra lánin þar sé betra að vanda til verka þegar farið sé með almannafé. Sumar efnahagsaðgerðir ríkisstjórnarinnar vegna COVID-faraldursins hafa gengið hægar en margir vonuðust eftir. Ekkert fyrirtæki hefur enn fengið svokallað brúarlán sem ætlið eru stórfyrirtækjum, enda mun vera lítil eftirspurn eftir þeim hjá bönkunum. Öðru máli gegnir stuðningslán til smærri fyrirtækja sem ríkisstjórnin kynnti fyrir 2 mánuðum. Þau eru að hámarki 40 milljónir og mörg lítil fyrirtæki eru orðin langeig eftir þeim, ekki síst ferðaþjónustu fyrirtæki sem hafa mörg verið tekjulaus lungan af árinu. Fram kom í hádegisfréttum að Seðlabankinn hefði enn ekki gengið frá samningum við suma bankana, en úr því var bætt síðdegis í dag. Ég veit núna að þarna gengið frá þeim. Í dag hafa allir bankarnir samþykkt að veita þessi lán. Við höfum einnig ákveðið hér í Seðlabankanum að fjármagna þessi lán fyrir bankana. Við höfum stofnað sérstakana lánaramma, þannig að það á stýrivöxtum Seðlabankans, sem er 1%, sem við munum fjármagna þessi lán til bankana. Þannig að við erum þá að reyna að tryggja það að þessi litlu og meðalstóru fyrirtæki sem lán eru ætluð sé að fá algjöra lágmarksvexti. Þýðir þetta í reynd að þið séu það að prenta peninga fyrir smærri fyrirtækin í landinu? Já, það þýðir það. Ríkisstjórnin kynnti þessar áætlanir um þessi stuðningslán 28.
apríl síðastliðin. Það eru liðnir næstu 2 mánuði síðan. Hvers vegna hefur þetta tekið svona langan tíma? Það er vísu aðeins eitthvað mánuði sem við fengum málið og einn mánuð er ekki langur tími. Þetta er aðgerð sem er verið að veita fjármunum ríkisins út í gegnum bankkerfið og það þarf að vanda vel til verka. Áætlaður kostnaður vegna stuðningslánan er 30 milljarðar króna en Ásgeir segist ekki vissum að eftirspurnin eftir þeim sé eins mikil og margir telja. Best sé að fyrirtæki og einstaklingar leiti allra leiða til að halda sjó áður en ríkið komi fram með sínar aðgerðir. Sem betur fer er Ísland hagkerfi að koma miklu hraða tilbaka heldur við gerum ráð fyrir með annars vegna lægri vaxta. Karlmaður á 60-aldri hefur verið ákærður fyrir að hafa orðið eiginkonu sinni að bana í heimahúsi í Sandgerði í lok mars. Grunur saknæmt athæfi kom ekki upp fyrir niðurstöður og krufningu lágu fyrir. Maðurinn var handtekinn 1. apríl eða 4 dögum eftir að tilkynnt var andlát konunnar og úrskurðaður í gæsluvarðhald. Útlit er fyrir spennandi forsetakosningar í Póllandi á sunnudag. Sendiráð Póllands hér á landi hefur aldrei fundið fyrir eins miklum áhuga á kosningum hjá Pólverjum sem eru búsettir á Íslandi. 11 eru í framboði til forseta í Póllandi en fyrri umferð kosninganna fer fram á sunnudag. Baráttan stendur á milli 2 frambjóðenda. Forsetans Andrzej Duda og hins frjálslynda borgarstjóra Varsjár Rafal Trakowski. Skoðanakannanir segja Duda með 40% fylgi og Trakowski 30%. Aðrir fá mun minna. Það hefur gustað Duda og þjóðverðni sinnaðan íhaldsflokk hans. Hann hefur reitt Evrópusambandi til reiði fyrir að draga úr sjálfstæði dómstóla og auka vald stjórnvalda yfir þeim. Þá hefur hann verið sakaður populisma og að tala með niðrandi hætti samkynhneigða og transfólk. Hann hefur hins vegar verið lofaður fyrir að efna mörg kosningalofarða sinna. Barnafjölskyldur fá nú barnabætur í hverju mánuði, auk þess sem hann hefur hækkað eftirlaun og lækkað eftirlauna aldurinn. Þetta þrennt hefur aukið mjög vinsældir hans og andstæðingur hans, Trakowski, hefur lofað að þetta verði ekki afnumið hljóti hann kosningu. Á Íslandi búa 20.000 Pólverjar, en þeir eru lang fjölmennasti hópur innflytjenda hér á landi. Það verður því nóg að gera í sendiráðinu hér í Reykjavík á sunnudag. Polish citizens in Iceland can vote in 2 ways. They can vote by mail if they cannot come personally and the other option is voting personally here in Reykjavík in the embassy between 7 a.m. and 9 p.m. Atkvæðin verða svo talin í sendiráðinu og niðurstöður sendar með rafrænum hætti til Póllands. Hann segir Pólverja hér á landi hafa mikinn áhuga á kosningunum. Yes, definitely. In comparison to previous elections we have organized in the embassy, we have so far the greatest number of people registered ever. Formaður náttúruverndarsamtaka Austurlands gagnrýnir aðfari landeigenda í Stuðlagili þar sem framkvæmdir eru hafnar við útsýnispall. Minnst 3 stórum hnullungum var velt niður í gilið og brutu þeir úr stuðlum á leiðinni niður í á. Stuðlagil á Efra Jökuldal er orðin ein vinsælasta náttúruperlan á héraði, en þar eru stór samfelldur stuðlabergsgangur. Náttúruverndarsamtökum Austurlands barst í vikunni ábendingu myndband á samfélagsmiðlum sem sýndi framkvæmdir í gilinu. Andrés Skúlason formaður samtakanna afritaði myndbandið og sýndi RÚF. Ég verð náttúrulega að lýsa furðu minni yfir því hvernig er gengið þarna á þessa einstæðu náttúruperlu með jafn grófum hætti og þarna er að sjá. Beltagraf er að velta niður stórelblis steinum sem að hrynja þarna niður á stuðlan og brjóta þá ofan í gljúfrið. Ástæða fyrir því að það voru hnullungar sem að var látið hérna gossa út í á var einfaldlega vegna þess þeir voru lausir og við höfðum aldrei viljað fara í þá vegferð að hafa ótryggt vinnusvæði og að hafa jafnvel lausa hnullunga hér fyrir ofan. En hefði ekki verið hægt að fjarlæga þessa hnullunga einhvern veginn öðruvísi? Eflaust hefði verið hægt að fjarlæga eitthvað en þetta voru nú ekki margir. Þeir fóru nokkri hérna niður og ég get ekki séð að þetta skipti svo miklu máli þó að bættust við örfáir. Það er ekki nema að líta hérna í árfarveginn og sjá hvernig staðan er. En þeir virðast hafa brotið úr stuðlum? Ég er bara algjörlega ósammála því að þetta hafi verið eitthvað brot á stuðlum. Það er fjallu að vísu hérna niður á neðstu sylluna sem er yfirleitt á kafi ánni. En ætlið að velta fleiri nullungum hérna niður í gilið? Nei, það fara ekki fleiri. Þetta var eingöngu bara til að losa þá lausu sem voru fyrir til að tryggja öryggi fólks. Hægt er að skoða stuðlagil bæði grundarmegin þar sem stígin og útsýnispallurinn koma,
en ekki síður klausturselsmegin, en þaðan er hægt að sjá innstu dýrð gilsins sem hrífur marga. Andrés telur að áður en ásýnd er breytt með framkvæmdum fyrir opinbert fé, hefði átt að skipuleggja svæðið í heild, beggja vegna ár. Gera verndar og stjórnunaráætlun og friðlýsa svæðið þarna í heild, þannig að það næðist fram svona heildstæður ávinningur með náttúruperluna sjálfa í forgrunni. Þessi framkvæmd er afar nauðsynleg einfaldlega vegna þess að eftir að ferðamenn fóru að koma hingað að Stuðlagili bara síðustu 2 árin þá er jarðvegurinn gjörsamlega hverfa hérna og í öðru lagi er bara afar brýnt að bæta öryggi fólks hérna því þetta er ekkit hættulaust svæði. 14.000 hermenn þrömmuðu götur Moskvu í dag til þess að minnast þess að 75 ár eru eða voru í maí frá uppgjöf nasista í síðari heimsstyrjöldinni. Þessi tilkomumikla hersýning áttu að fara fram þann 9. maí, en þann dag árið 1945 gáfust þjóðverjar upp. Þessi dagur einn helsti hátíðisdagur Rússa og fyrirverandi lýðvelda Sovjetríkjana. Hátíðin í ár þurfti hins vegar að fresta vegna COVID-19 faraldursins. Auk rúmlega 14.000 hermanna 14 ríkja óku meir en 200 skriðdrekar og önnur herfarartæki borgina og 75 herflugvélar flugu yfir borgina. Ekkert ríki misti eins marga borgara í síðari heimstyrjöldinni og Sovjetríkin en talið að alltaf 27 miljónir hermanna og óbreyttara sovjetborgara hafi látið lífið í stríðinu. Невозможно даже представить, что стало бы с миром, не стань на его защиту Красная армия. Ее солдатам не нужны были ни война, ни другие страны, ни слава, ни почесть. Они стремились добить врага, одержать победу и вернуться домой. И заплатили за свободу Европы невосполнимую цену. Frá Rauðatorkinu og út á sjó, makrílvertíðin hafin og útgerðir í uppsjávar veiðum smám saman að snúa sér að því að hefja makrílveiðar eftir fremur enda að sleppa kolmunnavertíð. Nokkur óvísa ríkir sölu og verð fyrir makrílafurðir í kjölfar heimsfaraldurs koronaveiru. Fyrsti makrílinn á vertíðinu kom til vinnslu í Vestmannaeyjum 18. júní og þau fáu skip sem eru farin til makrílveiða hafa fengið ágætis afla. Veiðarnar hefjast fyrr en á síðustu vertíð. Makrillin gengur orðið fyrr inn í lögsöguna en áður og kvótinn meiri nú en í fyrra, eða tæp 160.000 tonn. Þannig að það mikið verkefni framundan og við höfum verið að sjá það trend á makrillinu síðustu ára. Hann að fara fyrr út úr lögsögunu og yfir í smuguna. Þannig að við erum að treysta þess að byrja fyrr hún á að lengja vertíðin í þann endan af því að hún hefur verið að styttast í hinn endan síðustu ár. Það sé mikilvægt að ná sem mestum afla á meðan fiskurinn við landið. Makríll sem veittur í smugunni að hausti sé verra hráefni til vinnslu en fiskur sem veittur hér í lögsögunni að sumri. Auðvitað sé svo löng sigling á miðin austur í haf. Og á síðast ári þá bara endaði þetta mjög skyndilega í september þannig að við náðum ekki að veiða allan okkar kvóta. Og ég held að hlutinni þurfa að ganga upp bæði veiðar og vinnsla og logistikkinni í kringum þetta þarf að ganga upp svo að vel takist til hjá okkur. En hann segir nokkra óvissu ríkja í sölumálum nú í upphafi vertíðar. Markaðir fyrir makríl séu laskaðir og reiknað sé með verðlækkun frá því fyrra. Heimurinn ekki kominn út úr þessu COVID ástandi allstaðar og áhrif þess gætir víða. Þó að langt sé liðið á júní, hófst hátíð kennd við marsmánuð í dag. Þetta er sem sagt hönnuna mars sem að hófst formlega. Hátíðinni var frestað rétt áður en að samkomubannið tók gildi í mars og fer fram með breyttu sniði í ár. Þórhildur Þorkelsdóttir fréttamaður á Hafnartorgi í miðbæ Reykjavíkur þar sem opnar hátíðin stendur yfir. Þórhildur. Jú, mikið rétt. Það ansi líflegt að litast hérna niður í bæ þar sem að hönnunar mars var að hefjast og eins og nafnið gefur til kynna þá náttúrulega átti hátíðin að vera í mars en núna í lok júní. En ég held að megi alveg fullir það að veðrið allavega betri en það hefði verið í vetur þannig að það allavega jákvæðar hliðar á þessu líka. En hjá mér stjórnandi hönnunar mars, Þórey, þið hafi nú staðið í ströngu síðustu vikur og mánuðið það ekki? Heldur betur, það alveg óhætt að segja það að það búið að vera bara galið að skipuleggja stæðstu hönnunarhátíð Íslands með yfir 80 viðburði og 100 sýnendur á tímum samkomubanns. Þeir eru einu forsendan sem þú getur gefið er að það verða breytingar og það eru daglegar.
En þetta var niðurstaðan og þetta slá í gegn. Heldur betur, það bara ótrúlega magnað að sjá hvað hönnunarsamfélagið öflugt og sjá þetta komast núna að bara birtast hérna fyrir okkur. Og ég meina hönnunar sem teygir sig alla leið frá Seltjarnarnesi hérna gegnum miðbæinn, upp á Ásmundarsal, í Norræna húsinu, upp í Kópavog, Garðabæ, Hafnarfjörð og Mosfellsbæ. Þannig að þetta bara magnað að sjá þetta raungerast núna eftir 3 mánuði að bið, langri bið. Þannig að það ekkert færri að taka þátt í ár heldur en venjulega út af ástandinu? Nei, langt í frá, auðvitað með breyttu sniði, við erum ekki með alþjóðlega viðburði eða alþjóðlega gesti sem hefur spilað stór hlutverk á hönnunum Mars, en á móti kemur að hönnunum sem fyrir bregst þannig við að við bara verum fleiri sem að taka þátt og koma inn í prógrammið á seinni tímum sem náttúrulega bara algjörlega magnað og dýrmætt. Listamennirnir eru svona einhverjir að taka líka COVID-ið dálti inn í sýningarnar og hönnunina. Ég heldur betur, hann Björn Steinar Blumenstein, hann bara brást við því eins og núna við erum öll almannavarnir og auðvitað náttúrulega bara alvarlegt ástand í öllum heiminum þó að við séum komin aðeins lengra og hann bara bregst við þessu og fer að framleiða spritt úr ávöxti sem átti að henda og gefur öllum þátttakendum það. Þannig að það verða allir vel spritaðir á hönnunarmars, nóg af viðburðum, gott veður og að gera að fara að kíkja á þessa viðburði sem eru í bóði. Þannig að við kveðjum hérna á hönnunarmars eða hönnunar í júní öllu heldur. Já, takk fyrir það. Og lögadaginn eru forsetakosningarinnar. Já, nú hefum við leikinn hérna í sjónvarpinu og ætlum að ræða við frambjóðendur í sitthvoru lagi í kvöld. Kemur Guðmundur Franklín Jónsson og á morgun, semst annað kvöld á sama tíma, ræðum við Guðuna T.H. Jóhannesson og svo mætast þeir hér í kapraðum á föstudagskvöldið. En Guðmundur Franklín situr hér á eftir. Takk fyrir það. Elín Björk Jónarsdóttir viðurfræðingur spáir að skýjað verði víða landi í fyrramálið en að létti til þegar að líður á daginn. Skúraleiðingar vestan til síðdegis en þurrt fyrir austan, hiti allvíða 10-15 stig en alltaf 18 stigum í innsveitum. Elín Björk segir okkur nánar frá spásinni þegar að Kristjana Arnarsdóttir hefur sagt okkur í þróttafréttir. Í 21. umferð ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta hélt áfram í dag og 4 leikjum þegar lokið. Berglind Björg Þorvaldsdóttir skoraði sína 12. þrennu í efstu deild í öruggum sigri Blika á KR í úrvalsdeildinni í fótbolta í gærkvöld. Og búið að aflýsa New York og Berlínar marathónunum vegna COVID-19. Helstu atriði fréttanna í kvöld, menntamálaráðherra ætlar að höfða mál til þess að ógilda úrskurð kærunefndar jafnréttismála um brot á jafnréttislögum. Málið þarf að höfða gegn konunni sem kærði ráðherrann. Sóttvarnalækni líst ekki vel á að beint flug hefjist hingað frá Bandaríkjunum mánaðamótin þegar að tilstendur opna landamæringa gott ríkjum utan Schengen-svæðisins. Sjúkratryggingar Íslands vilja ekki greiða fyrir liðskipta aðgerð sem kona þurfti nýverið að gangast undir í klínikinn í Ármúla í Reykjavík. Vegna koronaveirunar komst hún ekki til Svíþjóðar en þá hefði allt verið greitt. Forsetakosningar fara fram í Póllandi á sunnudag. Ræðismaður Pólland segir Pólverjar hér á landi aldrei hafa sýnt kosningum í heimalandi sínu jafn mikinn áhuga. Skemmdir sjást á Stuðlum í Stuðlagili eftir að landeigendur veltu stórgrýti fram af brúninni til að geta gert þar útsýnispall. Landeigandi segir þetta gert til þess að tryggja öryggi. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og sjónvarpi væntanlega líka. Vefurinn rúf.ru er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum